أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وثمرة فؤادنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашларым, иншааллагь, бугюн Имамун Нававини «Ал-Азкар» деген китабы бар. Имам Навави рагьимагьуллагь бизин Шафии мазгьабда уллу имам болгъан. Имам Шафиини мазгьабында имам Шафии гелтирген гьукмуланы халкъ барын да арив англамайгъанына мазгьабны мужтагьиди деп айта болгъан имам Нававиге. Мазгьабны имам Шафиини мурадын, имам Шафиини сёзлерин полка-полкагъа салып, халкъгъа баян этип, ончакъы да уллу илмусу билинген адам болгъан. Узакъ оьмюр де яшамагъан, къатун да алмай оьлюп гетген. Неге къатун алмадынг дегенде, илму охуй туруп, илму талап эте туруп, унутуп къалдым деп айтгъан. Унутуп къалдым деп айтгъан. Къатун алмакъ деген масъаланы илмугъа гьашыкълыгъындан, о кёп илмулар къоюп гетген, альгьамдулиллагь, Аллагь даражасын оьр этсин. Муну баракатын бизге де насип этсин, я Аллагь. Гьали муну «Азкар» деген китабы бар. Бу «Азкар» деген китабында имам Навави гьар бир бусурман адамны эртен, гече юхламагъа ятагъандан, эртен тургъандан башлап, бары да гюнюню узагъында этеген чакъы сюннет намазлар, тагьажжуд намазлар, сонг да зугьа намазлар, сонг да гьажгъа баргъанда, закат чыгъарагъанда, гьар бир иш этеген заманда Расулуллагьдан шону гьакъында не гьадислер гелген, не затлар охумагъа сюннет болгъан, не дуалар охумагъа сюннет болгъан, кёп уллу илму къоюп гетген имам Навави, Аллагь даражасын оьр этсин, бизге де баракатын насип этсин, я Аллагь. Гьали бу бёлюгю бар: «مختصر في أحرف مما جاء في فضل الذكر غير المقيد بوقت». Бир вакътиге де байлавлу болмагъан зикруланы сыйлылыгъы деп айта имам Навави. Шону бёлюгю дей. Башлап гелтире Аллагьны Къуран каламын, Аллагьу Тааланы каламын айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولذكر الله أكبر». Аллагьу Таала Къуран аятында айта: «Сиз билигиз, – дей, – Аллагьны эсгермек, зикр этмек лап уллу ишлердендир, – дей, – лап уллу затдыр, – дей, – Аллагьны эсгермек». «وأقيموا الصلاة لذكري». Аллагь Къуран аятында айта: «Сиз намазларыгъызны къылыгъыз, – дей, – мени эсгермек учун». Гёрдюгюзмю? Зикру учун. Биз намазны къылмакъда Аллагьны эсгермек учун къылабыз. Намазны ичинде къылагъанда да Аллагьны эсгеребиз, Алгьамны охумакъ булан Аллагьны эсгеребиз, Аллагь Къуранда тюшюрген сурат булан эсгеребиз Аллагьны. Биз бажармажакъ эдик Аллагьны тийишли кюйде эсгермеге. Аллагь бизге уьйретген оьзюню нечик эсгерме герек къайдасын Аллагь оьзю уьйретген. Аллагь айтгъан: «Мени эсгере бусагъыз намазда, мен Къурандан тюшюрген Суратул Фатигьа булан эсгеригиз мени», – деп айтгъан. О саялы, къардашларым, Аллагьу Таала дагъы да Къуран аятында айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم». Сиз мени эсгеригиз, мен де сизин эсгерермен, – дей. Эгер де инсан Аллагьны эсгерген заманда, Аллагьны эсгереген къулну Аллагь оьзю де эсгере. Биз Аллагьны зикру булан, тасбигь булан эсгерген заманда Аллагь бизин эсгере, гечмеклиги булан, рагьмусу булан, багъышламакълыгъы булан эсгере Аллагь бизин, жалла жалалугь. Имам Бухари, имам Муслим гелтирген, токъташгъан гьадис Абу Гьурайратдан гелген, радияллагьу ангьу. واسمه عبد الرحمن بن صخر على الأصح من نحو 30 قولا. Абу Гьурайрат деп айтагъан ат яшыргъан ат. Герти аты тюгюл. Абу Гьурайрат деген сёзню маънасы гиччи мишикни атасы. Гиччи мишикни атасы деген ат такъгъан огъар. О атны огъар къойгъан Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Оьзюню герти аты болгъан Абдуррагьман ибн Сахр. Лап Расулуллагьдан, Пайхаммардан алайгьиссалату вассаламны кёп гьадислерин лап кёп гелтиргени Абу Гьурайратдан гелген. Лап кёп гьадис гелтирген адам. Бу адам пакъыр адам болгъан, ярлы адам болгъан, чарасыз адам болгъан, не ожагъы, не агьлюсю, бир заты, уью де болмагъан. Даим де шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьюню къырыйында агьлю суффа деп, межитни ичине гирген заманда шо равза бар чы, Пайхаммарны къабуруну къырыйында равза бар. Шону арт ягъында шо бир гётермек йимик дёрт гюл болуп, жабардан айрыча бир бийик ер бар. Шону бийик этип ишлеген. Не учун? Шо ерде токътай болгъан агьлю суффа. Суффа деп айтагъан зат бир навес йимик зат, навес йимик зат болгъан. Хурманы япыракъларындан навес этген болгъан, гюн биширмесин деп. Ярлы асгьабалар болгъан, уью де болмагъан, бир заты да болмагъан. Расулуллагьны къаравул этме тарыкъ буса да, не этме тарыкъ буса да, буйругъу бар буса да, дагъы зат булан машгъул болмай, шо навесни тюбюнде яшай болгъан. Ашаву, яшаву шонда болгъан. Бирев къонакълай чакъырса, ашатса, шо ашап, берген затын да ашап, шонда тура болгъан. О саялгъа Абу Гьурайрат радияллагьу ангьу Расулуллагьны къырыйындан башгъа баягъы ожагъы барлар, яшлары барлар гете чи де, ожагъыны гьайын эте. Буну бир заты да ёкъ. Даим Расулуллагь булан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Не айтгъан буса да язып, не айтгъан буса да эсинде сакълап. Бир керен Абу Гьурайрат, къарагъыз, Абу Гьурайратдан гетди хабарыбыз. Абу Гьурайрат айтгъан бир гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа: «Я Расулаллагь, эшитген затымны тез унутуп къаламан», — деп къантыллагъан. «Гьа, чеч гьали уьстюнгдеги абангны», — деп айтгъан. Опуракъны уьстюне гийип къоягъан, булай накидка йимик зат. «Чеч», — деп айтгъан. Чечип яй деген, яйгъан. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам алып, деп алып, шону шолай салгъанда йимик ишара этген. «Гьа, гьали энни гий», — деген. Гийген. Айтгъан, Абу Гьурайрат айта: «Шо гюнден сонг эшитген затымны дагъы бир де унутмайгъан болдум», — деп айтгъан. Я Аллагь. О саялгъа Абу Гьурайратдан гелген гьадисде, оьзюню де аты Абдурагьман ибну Сахр болгъандай, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айта туруп эшитдим дей. Не деп айтгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам? «كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم». Эки калима бар деп айтгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Эки калима бар деп айтгъан. Оьзлер къыямат гюн мизан терезелеге салгъан заманда бек авур гелеген. Яхшы амалланы бар ягъын бек авур гелтиреген эки калима деп айтгъан. Ва инсанны, адамны тилине де айтмагъа бек енгил. Мизан терезелерде бек авур. Аллагь янында да бек сюйкюмлю сёзлер. Аллагь оьзлени бек сюеген сёзлер. О сёзлер де не сёзлер деп айтсагъыз, деп айтгъан, о да «سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم». Рукугъа баргъанда да айтабыз чы шолай ошагъан сёзлени. «سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم». Рукугъа баргъанда айтмайбызмы? Гьа. Шу эки де сёз деп айтгъан, «سبحان الله وبحمده» де, «سبحان الله العظيم» де, тилге енгил, мизан терезелерде авур, Аллагь янында сюйкюмлю сёзлер деп айтгъан. О саялгъа шу сёзлер шолай сыйлы сёзлер болгъан сонг, къардашларым, заманда бир сама да айтып юрютмеге сюннет болажакъ. Гьар заман бажармаса да, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шу гьадисине гёре амал этгенлерден оьмюрюбюзде бир керен сама болмакъ учун, шуну алып бир 100 керен, 200 керен, 500 керен, нечакъы болсанг да, «سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم». Шуну айтайыкъ, къардашлар, мизан терезелерибизде авур болсун, Аллагь янында да сюйкюмлю болгъан, Аллагьны сюювюн бизге етишдиреген калималардан болсун, я Раббал аламин. Дагъы да имам Муслим гелтирген, Абу Зардан гелген гьадис, радияллагьу ангьу, قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Гьали башгъа асгьаба Абу Зар айта: магъа бир гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: «ألا أخبرك بأحب الكلام إلى الله تعالى؟» Аллагь янында, Аллагь лап да бек сюеген калиманы сизге айтайыммы деп айтгъан. Уьйретейимми сагъа? «سبحان الله وبحمده». Шудур деп айтгъан. Гьали дагъы да бу гьадисге байлавлу гьадис. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламгъа сорагъан заманда дей бир керен: «أي الكلام أفضل؟» Калималаны, сёзлени арасында лап сыйлысы къайсыдыр деген заманда, Пайхаммар айтгъан саллаллагьу алайгьи ва саллам: «ما اصطفى الله لملائكته ولعباده سبحان الله وبحمده». Аллагь янында лап да сыйлы сёзлердендир Аллагь оьзлени танглагъан малайиклеге де, инсанлагъа да. Шо сёз лап сыйлы сёздюр. О сёз де «سبحان الله وبحمده». Машаллагь. Гьали, иншааллагь, къардашлар, шу сёзню айтажакъбыз. Кёп керен айтажакъбыз, иншааллагь. Аллагь янында лап да сыйлы сёз экенин де билдик. Аллагь кёп сюеген сёз экенин де билдик. Мизан терезеден бек авур гелтиреген сёз экенин де билдик. Тилге айтмагъа да нечик рагьат деп айта Пайхаммар. «سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم». Къара, къыйын тюгюл чю, рагьат чыгъа. Имам Муслим гелтирген гьадис, عن سمرة بن جندب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: «أحب الكلام إلى الله تعالى أربع». Аллагь янында, Аллагь оьзлени кёп сюеген калималардан дёрт калима бар деп айтгъан. «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر». Аллагь кёп сюеген сёзлердендир: «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر». «ولا يضرك بأيهن بدأت». Сагъа зарал этмес, къайсындан башлап къойсанг да. Къайсын биринчилей айтма башлап къойсанг да, зарал этмес дей. Башлап сюйсенг, «Субгьаналлагьны» айт, «Ла илагьа иллаллагьны» айт, «Альгьамдулиллагьны» айт, «Аллагьу акбарны» айт. Къайсын башлап айтсанг да зарал ёкъ, амма шу сёзлер Аллагь янында кёп сюйкюмлю сёзлер деп айтгъан. Жувайрия, уммул муъминин, бусурманланы, муъминлени анасы Жувайрия, Расулуллагьны агьлюсю, айта: أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج من عندها بكرة حين صلى الصبح وهي في مسجدها، ثم رجع بعد أن أضحى وهي جالسة، فقال: ما زلت على الحال التي فارقتك عليها. Расулуллагьны агьлюсю Жувайрият, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню къырыйындан эртен намазгъа деп айтып гетгенден сонг, зугьа намазны вакътилери болгъан заманда Расулуллагь къайтып уьюне къайтгъан. Жувайрият Пайхаммар гетеген кюйде Аллагьны эсгерме олтургъан, Расулуллагь къайтгъан сонг да шо кепде олтуруп тапгъан Пайхаммар муну. Пайхаммар айтгъан бугъар, саллаллагьу алайгьи васаллам: «Я сен, мен сени къоюп гетген гьалдасан сен гьали де. Мен сени гетегенде нечик къоюп гетген эдим сен, шо гьалдан турмагъансан, таймагъансан», — деп айтгъан. Бугъар Жувайрият айтгъан: «Дюр, шо кепде, я Расулаллагь», — деген. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Жувайриятгъа айта, къарагъыз: «لقد قلت بعدك أربع كلمات ثلاث مرات». Мен шу сени къырыйынгдан гетген сонг, мен уьч калималаны сёйледим. Оланы уьч керен такрарладым. Шу мен сёйлеген шу уьч де калималар уьч керен такрарлагъан, сен этген чакъы гюнню узагъында сен шу этип турагъан ибадатынга урушдургъан заманда, шоланы барысындан да артыкъ гелеген калималаны сёйледим мен, деп айтгъан. Ону зикру эте туруп къоюп гетген, баягъы гелгенде айтгъан: «Мен уьч калиманы сёйледим, уьч керен такрарладым. Сен савлай вакътингни гюнню узагъында айтып тургъандан да, мизан терезелеге салса, шоланы барысындан да авур гелеген сёзлени сёйледим», — деп айтгъан. Гьа, биз де билейик гьали не сёз экен о, къардашларым, къарагъыз. سبحان الله وبحمده. Къайтарып шу сыйлы сёзню айта тура Пайхаммар: «سبحان الله وبحمده». Артына не зат къошгъан, къарагъыз. «عدد خلقه». Аллагьны яратгъан яратывну санаву чакъы болсун деп айтгъан. «سبحان الله وبحمده» болсун, «عدد خلقه». Аллагьны яратгъан яратывуну къадары чакъы. Гёрдюгюзмю? Аллагьгъа тилей тура. Шу «سبحان الله وبحمده» сен яратгъан махлукъатланы санаву чакъы болсун деген. «ورضاء نفسه». Аллагьны разилиги чакъы къадар болсун деп айтгъан. Аллагьны разилиги кёп уллу зат чы, ону ким билип бола, Аллагьны разилигини къадарын? Бирев де билип болмай. Аллагь, сени разилигингни къадары чакъы болсун бу калималаны санаву. «وزنة عرشه». Аллагь яратгъан аршны авурлугъу чакъы болсун санаву субгьаналлагьи ва бигьамдигьини. ومداد كلماته, Аллагьны каламларыны арты-алды ёкъ деп айтып билдирилген, шо Аллагьны каламларын язагъан шакъыны къадары чакъы болсун деп айтгъан. Мен айтгъан субгьаналлагьи ва бигьамдигьи деп, шулай дуа этген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Айтгъан: «Я Жувайрия, шо сен гюн узагъында айтгъандан эсе, шо мен айтгъан кюю артыкъ». Не затдан артыкъ болду, къардашларым? Артына шу кёп санавлу затланы къошуп эсгерди. Субгьаналлагьи ва бигьамдигьи, адада халкъигьи, ва ридаа нафсигьи, ва зината аршигьи, ва мидада калиматигьи. О саялгъа биз де гьали зикру этеген заманда гьар бир яхшы сёзню арты булан адада халкъигьи, ва ридаа нафсигьи, ва зината аршигьи, ва мидада калиматигьи деп айтсакъ, оланы, шу затланы айтмай айтып турагъан адамлардан эсе, сен бир керен, эки керен, уьч керен айтмакъ булан ону сав гюн шуланы къошмай айтгъанындан сеники озажакъ. Гёрдюгюзмю? Сеники озажакъ савабы Аллагь янында артыкъ болуп, кёп болуп, неге сиз кёп санавланы эсгерген саялы. Имам Муслим гелтирген гьадиси бар, Абу Гьурайратдан гелген гьадис, радияллагьу ангьу, айта: قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. Мен бир керен субгьаналлагь, альгьамдулиллагь, ла илагьа иллаллагь, валлагьу акбар деп шу сёзлени сёйлемек магъа деп айтгъан, сёйлемек, шуланы айтмакъ, дюньягъа гюнню шавлалары тийген чакъы шу бары да байлыкъдан, бар затдан да шу калималар магъа артыкъдыр деп айтгъан. Гьали энни, къардашларым, имам Бухари, Муслим гелтирген гьадис, عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، عشر مرات كان كمن أعتق أربعة أنفس من ولد إسماعيل. Ким адам айтса дей, биз намазланы аз артын охуйгъан заманда, намазланы артын этегенде охуйбуз чу шуну. Эртенги намаздан сонг 10 керен, маркача намаздан сонг 10 керен айтмагъа сюннет шуну. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد. Эртенги намаздан сонг, маркачадан сонг айтагъанда, يحيي ويميت-ну къошмагъа сюннет. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير деп ким 10 керен айтса, шо гишиге Аллагь янында савап язылажакъ дей. Исмаил пайхаммарны авлетлеринден дёрт къулну къулдан азат этмекни савабы язылажакъ дей. Негер эсгерген деп айта алимлер Исмаил пайхаммарны авлетлеринден деп? Неге тюгюл эсе, индемей билей простой адамдан эсе пайхаммарны авлетлери сыйлы тюгюлмю? Исмаил пайхаммарны авлетлеринден. Ай, ону маънасы, Исмаил пайхаммарны авлетлери ончакъы да сыйлы авлетлер, оьзлени авлетлеринден бириси Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Исмаил пайхаммарны наслусундан гелген чи. Исмаил пайхаммарны авлетлеринден дёрт авлетин къулдан азат этмекден де артыкъ дей, 10 керен шу калималаны охусагъыз, шолай савап берилер сизге деп айта. Дагъы да бир сыйлылыкъ, сююнч. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. Ким адам гюнде 100 керен айтса дей, سبحان الله وبحمده деп, шо гишини хаталары, гюнагьлары тёгюлежек, чайылажакъ, тюшежек дей къаркъарасындан денгизни гёбюгю чакъы кёп буса да. Денгизни бир-бир вакътилери бола гёбюк урагъан. Гёбюк къалын болуп, кёп болуп, бары да гёз гёреген чакъы авлакъ денгизни гёбюгю уруп, гёбюк яягъан кюю бола денгизни бир-бир заманларда. Шо денгизни гёбюгю чакъы кёп буса да, дей, инсанны гюнагьлары, гьар гюн 100 керен айтгъан гиши «Субгьаналлагьи ва бигьамдигьи» деп, шону гюнагьлары чайылажакъ, таза болажакъ, дей. Машааллагь. Гёрдюгюзмю? Сонг да имам Тирмизи, Ибну Мажа гелтирген гьадис Жабир асгьабадан, радияллагьу ангьума, قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أفضل الذكر لا إله إلا الله. Аллагьны эсгермакъланы лап да инг сыйлысы «Ла илагьа иллаллагь» деп айтгъан, дей, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. О саялгъа алимлер айта, ким адам айтса, дей, «Ла илагьа иллаллагь» деп, шо адам барып женнетни къапусун танг этген адам бола, дей. «Ла илагьа иллаллагь» дегенде женнетни къапусуна къагъагъан гиши бола, дей. Неге? Неге тюгюл эсе Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Ла илагьа иллаллагь мифтагьул жаннагь», – деп айтгъан. «Ла илагьа иллаллагь» деген калималар женнетни ачгъычы деген. Баягъы женнетни ачгъычын айтагъан адам, женнетни ачгъычын къолунда тутгъан адам барып женнетни къапусун къакъгъанда йимик бола деп айтгъан. Шону айтгъан заманда. О саялгъа, къардашларым, шу «Ла илагьа иллаллагь» деген калима, Аллагьны эсгермакъ гиччиде де, уллуда да кёп сыйлыдыр. Эгер де гиччи авлет, гиччи яш, дей, биринчи сёйлейген сёзю «Аллагь», не де «Ла илагьа иллаллагь» деген калиманы сёйлесе, эгер де авлет, гиччи яш, биринчи сёйлейген сёзю, шо адам, шо гиччи яш деп айта, алимлер яза китапларда, шо оьлеген заманда да шону айтып оьлежек, дей. Биринчи сёйлеген заманда нариста «Ла илагьа иллаллагь» деп сёйлесе, оьлегенде де шону сёйлежек, дей. Шо адам дюньяда яшагъан чакъы Аллагьны кёп эсгерегенлерден не болажакъ, дей. Яшавунда Аллагьны кёп эсгергенлерден бола, оьлегенде де шону айта туруп оьлежек, дей. Эгер де янгы тувгъан авлет нариста биринчилей «Ла илагьа иллаллагь» деп айтса. Масала, къардашларым, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны дагъы да гьадиси бар, Бухариден гелген. Абу Муса ал-Ашъари айта, радияллагьу ангьу, Расулуллагьдан айта туруп эшитдим деп, саллаллагьу алайгьи ва саллам айта туруп: «مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكره مثل الحي والميت». Аллагьны эсгереген адамны да, Аллагьны эсгермейген адамны да башгъалыгъы сав адамны да, оьлген адамны да башгъалыгъы йимик, дей. Бирев Аллагьны эсгере сав гюн, «Ла илагьа иллаллагь, субгьаналлагь». Намаз вакътиси болгъанда намаз къыла. О да Аллагьны эсгермек. Не де зикр эте, не де Къуран охуй, не де салават сала. Салават салмакъ да Аллагьны эсгермек. Салаватны башын нечик башлайбыз биз? Къайсы сёз булан? «Аллагьумма». Тюгюлмю? Маънасы недир? «Аллагьумма», гьей Есим Аллагь. Англадыгъызмы? «Аллагьумма», я Аллагь деген маъна. «Аллагьумма», я Аллагь. «Аллагьумма салли аля саййидина Мугьаммад». Я Аллагьым, сен салават сал бизин бийибиз Мугьаммад пайхаммаргъа. Гьа, Аллагьым деп, Аллагьны эсгере туруп, Аллагьгъа ялбара туруп тилейбиз. Аллагь оьзю салават салсын пайхаммаргъа деп, неге тюгюл эсе пайхаммарны къадарын Аллагьдан къайры бирев де билмей, ону герти даражасын. О саялгъа ону даражасын биз билмейгенге, огъар тийишли болгъан салаватны биз салып бажармайгъангъа, биз Аллагьгъа тилейбиз: «Аллагьым, сен сал салават гьабибикге, пайхаммарынга, досунга, Мугьаммадгъа, огъар тийишли болгъан салаватны сен сал, Аллагь», — деп тилейбиз Аллагьдан. Неге тюгюл эсе, салават болсун пайхаммаргъа деп биз айтсакъ, ва биз салагъан салават башгъа. Амма биз Аллагьгъа тилесек: «Аллагьым, сени салат-саламларынг болсун пайхаммаргъа», — деп, Аллагьны салат-саламлары пайхаммаргъа болажакъ о даражада, оьзю пайхаммар не даражагъа тийишли буса оьзюгер салават салмагъа. О саялгъа, къардашларым, ким адам Аллагьны эсгере буса, шо адамны Аллагь оьзю де эсгере деп айтды. Къуран аятны охудукъ чу. «فاذكروني أذكركم». Сиз мени эсгеригиз, мен де сизин эсгерермен деп айтды Аллагь Къуран аятында. О саялгъа деп айта, биз Аллагьны эсгерген заманда Аллагь бизин эсгере. Биз Аллагьны эсгермеген заманда Аллагь бизин эсгермей. Гечмек булан, рагьмусу булан эсгермеклик бола биз Аллагьны эсгерген заманда. Ай, гьасили калам, инсан Аллагьны эсгерген чакъы Аллагь оьзюню рагьмусу булан эсгере. Аллагьу Тааладан инсан хантав болгъан чакъы Аллагь да ону рагьмусу булан къарамакъ, эсгермек, гюнагьларын гечмек, шо затны Аллагь бермей, инсан оьзюнден хантав тургъан заманда. Имам Муслим гелтирген гьадис. عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم, бир гюн биз Расулуллагьны къырыйында олтуруп тура эдик, дей. فقال, айтды, дей: أيعجز أحدكم أن يكسب في كل يوم 1000 حسنة؟ Сизин биригиз болмаймы бир гюнню ичинде 1000 яхшы амал къазанып? Болмаймысыз деп айтгъан асгьабалагъа. فسأله سائل من جلسائه. Олтургъанланы арасындан бириси сорады, дей, Пайхаммаргъа: كيف يكسب 1000 حسنة؟ Я Расулаллагь, 1000 яхшы амалны инсан не этсе къазанып бола? قال: يسبح 100 تسبيحة. Шу адам Аллагьны 100 керен тасбигь булан эсгережек, субгьаналлагь деп 100 керен айтажакъ, فيكتب له 1000 حسنة. Шогъар 1000 яхшы амал язылажакъ. 100 керен субгьаналлагь деп айтсанг, субгьаналлагьны артындан биз алда гьадисде айтгъанда йимик, سبحان الله وبحمده-ни де къошуп къойсанг, 100 керен сен тасбигь салгъан заманда Аллагь сагъа 1000 яхшы амал яза, дей. Къайдан гелди 1000? Къуранда Аллагь айтгъан, جل جلاله: من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Ким адам бир яхшы амал этсе, мен шогъар 10 керен артдырып язарман, дей, Аллагь айта. О саялгъа биз 100 керен Аллагьны субгьаналлагь деп эсгерсек, Аллагьу Таала бизге шо 100-ню 10 керенге артдырып язса, гьар бирисин 100 болуп токътай 1000. Англадыгъызмы? 1000-ге артды савабы, даражасы. О саялгъа Расулуллагь айта: сиз гюнде Аллагьны 100 керен субгьаналлагь деп айтып эсгерсегиз, Аллагь янында гьар гюн 1000 яхшы амал къазангъанлардан болажакъсыз деп айтгъан. أو يحط عنه 1000 خطيئة, не де шогъар 1000 яхшы амал язылажакъ, не де шону 1000 гюнагьы гечилежек. Экисинден де бириси. Гюнагьлар бар буса, гюнагьлар гечиле. Гюнагьлар ёкъ, таза малайик буса, 1000 яхшы амал языла. Альгьамдулиллагь, альгьамдулиллагь. Имам Муслим гелтирген гьадис, Абу Зардан, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يصبح على كل سلامة من أحدكم صدقة، فكل تسبيحة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تهليلة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وأمر بالمعروف صدقة، ونهي عن المنكر صدقة، ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى. Абу Зардан гелген гьадис, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: гьар биригизни гьар бир бувунларындан, санларындан тийишлидир, дей, садагъа бермеге. Алимлер айта, гьадислерден гелтирип, инсанны къаркъарасында 360 бувун бар деп айта, сустав. 360. Гьарисинден инсангъа тийишлидир, дей, садагъа бермеге, гьарисинден. 360 бувундан 360 садагъа берме герек, дей. Гьали энни садагъалар янгыз акъча булан боламы? Болмай. Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: гьар салгъан тасбигьигиз, субгьаналлагь деп айтгъан сёзюгюз садагъа деп языла, дей. Гьар бир альгьамдулиллагь деп айтгъан сёзюгюз садагъа йимик языла, дей. Ла илагьа иллаллагь деп айтсагъыз, садагъа деп языла, дей. Гьар бир Аллагьу акбар деп айтгъан сёзюгюз садагъа деп языла, дей. Биревге бир яхшылыкъ булан буюрсанг, шо да садагъа деп языла, дей. Биревню гюнагьдан гери урсанг, шо да садагъа деп языла, дей. Шоланы барысыны да орнун тута, дей, бир амал. Не амалдыр? Ким биле? Машааллагь. Зугьа намаздан эки ракаат къылсанг, 360 санынгдан ломмай, оптом садагъасын бир алып чыгъарып къойгъан гиши болуп къаласан, эки ракаат зугьа намаз къылсанг. Машааллагь. Шо гьар бувунунгдан чыгъарагъан садагъаланы барысына да бютюнлюк эте, дей, эки ракаат намаз, оьзюню сен зугьаны вакътисинде къылагъан. Гьали энни, къардашларым, женнетни хазнасыны нечик айтмай бегитейим дагъы шуну? Женнетни хазнасыны айтмай бегитме кюй ёкъ чу. Ачгъан кюйде къояман хазнасын айтгъынчагъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадиси бар, имам Бухари, имам Муслим гелтирген, Абу Муса ал-Ашъаридан, радияллагьу ангьу, قال: قال لي النبي صلى الله عليه وسلم. Магъа бир гюн Пайхаммар айтды, дей, Абу Муса ал-Ашъари асгьаба айта, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалам магъа айтды, дей: ألا أدلك على كنز من كنوز الجنة؟ Женнетни хазналарындан бир хазнагъа мен сени тюзлейимми?» — деп айтды дей магъа. Мен айтдым дей: «بلى يا رسول الله, тюзле, гьей Аллагьны элчиси», — деп айтдым дей. قال, Пайхаммар айтды дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «قل, сен айт: لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. Шу калималаны айт, шу калималар женнетни хазнасындагъы калималар», — деп айтгъан. Шуланы айтсанг, женнетни хазнасына чомулуп, женнетни хазнасын алгъан адам болажакъсан, шуланы айтсанг деген. Бу калималар, къардашларым, ажайып калималар. Буланы гьакъында гелген кёп гьадислер бар. Бу калималар инсангъа бир балагь, къыйынлыкъ гелип турагъан заманда, шуланы кёп айтсанг, балагьдан къутуласан. لا حول ولا قوة إلا بالله. Къыйынлыкъдан, балагьдан, аврувдан, юрегинге бир къайгъы, бир ой, мурат бар буса, къастынг, ниятынг бар буса, етишме сюеген, шо ният этип, لا حول ولا قوة إلا بالله. Маънасы недир, къардашларым? لا حول. Инсанны гючю ёкъдур, гьюнери ёкъдур яхшы амаллар этмеге де. ولا قوة. Инсанны къуваты да ёкъдур гюнагьланы къоюп, гюнагьлардан таймагъа да, إلا بالله, Аллагь булан тюгюл эсе. Инсанны гьюнери ёкъ, гючю ёкъ яхшы амал этмеге де, инсанны гючю ёкъ, гьюнери ёкъ гюнагьланы къоймагъа да, Аллагь булан тюгюл эсе. Маънасы шодур. О саялы шу калималар Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, женнетни хазнасындагъы калималаны уьйретейимми сагъа? Муна шу калималаны айт деген. Иншааллагь, шуну булан тамам этейик, дарсыбызны къояйыкъ, иншааллагь. Гьали энни имам Навави, къардашларым, бу китапда эсгере, эртен инсан тургъан заманда Аллагьны нечик эсгерме герек, нечик намаз жувунма герек, нечик эртенги намазгъа нечик гьазир болма герек. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам сюннети чи. Биз, адам шавлу, гече уянып да бажармайбыз. Уянгъан заманда Расулуллагь охугъан дуаланы да билмейбиз. Кёп сюннетни билмейбиз. Бизге огъар уьйренме тарыкъ. Уьйренгенден къайры да, булай эшитип къойсакъ, ондан пайда болмажакъ. Не этме тарыкъ? Эшитген затны билемисагъыз, табып боламысагъыз, интернетден бар деген табып бола гьалиги заманда. Болмаймысагъыз, я шону магъа язып берсенг, мен шону охужакъ эдим. Айтсагъыз, язып беремен, группагъа язып йиберип де боламан. Аласыз, охуйсуз, юрютме башлама герек. Расулуллагьны сюннетини уьйренмекден бизин мурадыбыз недир? Шону гьар гюнлюк гюнюбюзде, яшавубузда ният этейик, бугюнден башлап билген сюннетни болгъан чакъы къадар, бажаргъан чакъы къадар, иншааллагь, юрютербиз, къолларбыз, этербиз. Иншааллагь. Аллагь тавфикъ берсин. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.